Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2025 December ni 10 tlawngkai ni thum zing ahcun Sweden pension pawlkom AP7 in ralkap council pawl thawi pehtlaihmi company pawl ihsin an sumlu zaten an suah thluh. Zuk thuthang, ramsung thuthang khaikhawm, North Tayakung ihsi phaizawl ih raltlan ralhrang pawl in an that. Falam khuapi kiangkap vanzam in bom 60 an thlak. Thlakhat sungah ralhrang kaihmi le surrender mi 191 an kim. Mizoram University ih Myanmar tlawngta luh theinak ICA in a tawlrel. Japan ramah 7.5 ih na in ling a hnin ti thuthang pawl le Chin Info theihkhawhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Sweden pension pawlkom AP7 in ralkap council thawi pehtlaihmi company pawl ihsin an sumlu zaten an suah thluh. Sweden ram ih pension pawlkom a simi AP7 cun India ralthuam tuahnak company a simi Bharat Electronic Limited, BEL, Hindustan Aeronautics Limited, HAL, Thailand Zinan Company, PTT Exploration and Production, PTTEP, le Japan Investment Company tumpi a simi Sumitomo Corporation pawl ihsin an sumlu zaten an suah thluh, tiah Justice for Myanmar in an run than. Sweden pension pawlkom in tuvekin ralhrang ralkap pawl thawi a pehtlaihmi company pawl ihsin an sumlu billion thawngtel rori an suahmi parah Justice for Myanmar, JFM, Swedish Burmese Committee, SBC, le Fair Finance Guidance pawlkom pawl in mizan ah khan lungawi tei cohlang ih an lomthu le an lungawi thu an run tarlang. India ih ralthuam tuahnak company a simi BEL le HAL hin Myanmar ram ralhrang ralkap pawl hnenah ralthuam le ralthuam thawi a pehparmi sanman thilri pawl an rak zorh ringring ih PTTEP company khal hin Myanmar ralkap council ih an sum hnar bik a simi Myanmar tipi thuanthum ih gas laksuahnak hmunpi pahnih ah ralhrang ralkap pawl thawn an ṭuantlang. Japan ih Sumitomo Corporation ve thung cu pehtlaih awknak thiam thil lam company a si ih MPT thawi ṭuantlang in Myanmar ralkap pawl in mipi in hremnak le pehtlaih awknak thiam thil hmang ih mipi le dothlengtu mipi ralkap pawl in thlingthlaknak ah an ṭuantlangnak hin nasa ten a bawm a si. Justice for Myanmar, Swedish Burma Committee le Fair Finance Guide pawl ih an thusuah tlangmi ah Sweden pension pawlkom AP7 hin Myanmar ralhrang ralkap pawl thawi a pehparmi company 12 ih an sumlu phummi zate hin Sweden paisa krona in million 4,600 a kim a si. Hi sumlu hi Sweden mipi mi ting 60 ih an pension hlawhtling khawm a si. Tuizing cu nidang ih kan ti dah zenzen lo zuk thuthang kan run tarlang duak ding. Thlanglam Chin ram Matupi peng ih Matupi Revolution Organization, MRO CDF Matupi ralkap pawl zuk a si. Tuikum 2025 sungah hin ralkap training run hnih an ṭheh suak ih, tuizuk ih kan tarlangmi pawl hi a run khatnak le a run hnihnak kom zuk an si. Matupi peng hi Chin ram pumpi ih titlaser mawi le hminthang bik Bungtla titlaser neitu an si ih, an mipi ralkap training ṭheh thar nu ralṭha pa ralṭha pawl cu cuih Bungtla titlaser rori ah an vung zuk aw si khi. CDF Matupi ralkap pa ralṭha Yebo Aung kha sunnak a si. Cun MRO CDF Matupi le tualsung mipi pawl ṭangtlang in fur ruah cen caan ih lihong le leimin ih a horhmi zinsia pawl an tuah tlang ih, kan mipi ralkap in khitik in mipi veivak pawl ih bike nor bawm le khaisak in an rak bawm rero si khi. Zin a cat lak ververnak hmun ahcun tlacop in khitik in zanthingte thawn lilawnte an don ih, ralhrang ralkap donak ah paukhauh zet ih meithal an pawk thei vekin khatlam ah thinlung nem le tangdor zetin hi vek ih mipi an rian rero hi an fak um kan ti lo thei lo. Zuk thuthang a pahnihnak ah Arakan Army AA an ralkap hotu lu bik sangtu Doctor Ngiu Thun Aung ih hohai ih an tawlrelmi Tapongphio ralkap pawl ih cangvaihnak te kan run tarlang ding. Magui ramṭhen hmun rawn ih mipi ralkap Burma National Revolution Army, BNRA, kut ke hlo in damsung kuttual leisam ih um dingmi mipi ralkap pa ralṭha nu ralṭha pawl hrangah cuih Tapongphio pawlkom AA ralkap pawl in mi pakhat ah sumfai tingkhat cio le bezai cauk laksawng an kuat ih BNRA ralkap pawl kut sung thlengin tuvekin lungawi sopar tein an rak cohlang a si. Kan dung November thla sungah khan Tapongphio AA ralkap pawl hin CNDF ralkap kut ke hlohtu pawl hrangah sumfai ting 42,000, Biazai cauk 42, zalte 42, caik 42 ti pawl laksawng an rak hlan dah a si. Hmunrawn Angia ram ih um BNRA ralkap pawl hi Falam khuapi kan lak lai ah siseh, Chin ram ih ralhrang kan donak ah theitawp ih in bawmtu, an nunnak le kutke tiang thap ih Chin ram ihsi ralhrang ralkap pawl dawisuahnak ding hrang ṭan in lakpitu Chin pawl ih alliance rinum zet an si. Ramsung thuthang khaikhawm in kan run peh hrih ding. Yangon khualipi ah silent strike sawmnak le duhphorhnak an tuah. Ralkap Council pawl ih an tuah tummi hrilawknak deu duh lonak langter phah in, tuini December ni 10 ni ah hin daiziar tei duhphorhnak silent strike timi Myanmar ram pumhuap ih neih tum in dothlengtu le dothlengnak ih ṭan a latu mipi pawl in hma an la rero ih, Yangon khualipi ih a hmun laili biknak a simi Suli ih kefehnak zintlun lilawn kiangah Reject Sham Election, hrilawknak deu dokal uh si, December 10 Silent Strike, December ni 10 ni daiziar ih duhphorhnak, pungkan an ṭuh, dothleng in dokal uh si timi mipi sawmnak catar signboard an va ret a si. Hnawmbawm kiang ngelcel ih an va hunnak san khi tuiṭum ralkap council ih an tuah dingmi hrilawknak ih vote kuang pawl an sawhkhih duhnak a si. Cun thaisun December ni 10 ni hi leitlun pumhuap ih milai covo ni, Human Rights Day, a si ih, Myanmar ram mipi kan milai covo hmuahhmuah in laksak in lihawng sung in thletsaktu hi ralkap council dokalhnak hrangah zing nazi 10 ihsin simlam nazi 3 tiang zokhal suak vak lo le daiziar tei um in duhphorhnak tuah ding a si, tiah hmun tin ih dothlengnak thapetu pawl in sawmnak an nei. Cun Yangon khualipi sung thotho Hledan hmun khalah Bluetooth soundbox hmangin duhphorhnak an rak tuah ih, Bluetooth soundbox sungin hitin aw an play. Kan au aw, kan raldonak, kan covo, our voice, our fight, our rights. ငါတို့အသံ၊ ငါတို့တိုက်ပွဲ၊ ငါတို့အခွင့်အရေး timi cu December ni 7 zan ah khan Bluetooth sound hmangin ring zetin an play. Hi Bluetooth sound parah hin CCTV khal an rak bun ih, ralhrang ralkap pawl in cuih an aw cu sawn in ṭongsia ih an rak auh ciamco lai khal a lang. Magui ramṭhen Chauh peng khalah Chauh Paka Phah pawl in Union Highway number 3nak zinpi parah silent strike sawmnak cazuang an rak zem. Chindwin vapi kap ih lawng colh hmun ralhrang vanzam in bom a thlak. Sagaing ramṭhen Kani peng sung Chindwin vapi ih lawng colhnak hmun pakhat cu mizan sun sim lamah khan ralkap council pawl ih jet fighter in bom a thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Simlam nazi 1 hrawngah khan Kani peng Muh Ṭhaw khua ih Chindwin lawng colh hmun cu ralkap council pawl ih jet fighter in bom pali rori in a va thlak. Vanṭhat ah mipi an rak cekian lai ngelcel a si ih mithi cu an um lo. Civil mi pahnih in hriam an ngah nain an na tuk lo, tiah Kani ih laihlum pakhat cun a rel. Bom an thlak ngahmi lawng pakhat cu kang in a pil. Tuihrawng hi ralhrang pawl hin Kani peng hi an bat nasa ih December ni 4 ni khalah khan Kani peng sung Chindwin tiva tluan ah ralhrang ralkap pawl ih vanzam in bom a rak thlak ih tualsungmi pahnih an thih hleiah lawng siatsuahmi khal an nei. Mandalay ah ralkap council in PSMS in mipi an cek thok. Tuihrawng hi Mandalay khuapi sungah ralkap council milai pawl in mipi veivak pawl cheknak ah Personal Scrutinization and Monitoring System timi PSMS an hmang thok, tiah tualsungmi pawl in an rel. PSMS timi hi computer system ih mi cheknak a si ih kan hmel asilole kan identity card pakhatkhat kha computer ih an vun scan tikah an rak neih ciami kan sinak hmuahhmuah a run pholang thei a si. Mandalay khuasung ih hiti mipi an cheknak ah hin ralhrang ralkap, palik, mipi ukhruainak zung ih hotu pawl le Pyusawṭhi pawl an tel hai ih uniform pawl an hruh, tiah an rel. A hlan ih an mi chek ahcun phone le bike toolbox sung tivek lawng an chek nain tu cu hmatpungṭin nambat le hmin mi an sut ih anmah in run ken ciami phone hlaipi tablet sungah PSMS system in an vun chek. Internet thawi peh ciami an tablet sungah cun ramkhel thu ih thubuai nei pawl le an mihaimi pawl ih thuhla pawl an rak ret cia thluh. Hmatpungṭin, smart card, passport tivek kan tuah lai ih kan thuhla cipciar an neihmi pawl kha computer in an rak thun cia thluh. Buṭalin ih ralhrang kawlam kah an tong. Mizan zing nazi 10 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Buṭalin peng ih Tapipin khua run nortu ralhrang ralkap 70 rual hrawng cu mipi ralkap ṭangrual in an rak kap ih minit 45 sung hrawng an do aw, tiah thei a si. Cuih an kah awknak ah ralhrang ralkap lam hriam ngah an um hnuaihni si hmang ding, motor parah an son aw hlohlo ih an sakhan lamah an tlan tlung sal, tiah Buṭalin mipi ralkap ṭangrual ih an columnist Ku Cuat Li timi pa in a rel. BRR pawl kem ralhrang in an ursak. December ni 8 tihni zingzing lamah khan Magui ramṭhen Myaing peng ih mipi ralkap Burma Revolution Rangers, BRR pawl ih kem cu Pakhuku khuapi hrambun Division 101nak ih ralhrang ralkap kawlam in va do in an kem an urziam sak, tiah BRR ih an spokesperson Ko De Mu in a rel. Kan nau le pawl in theitawk ih kham in an rak kap ve nain ralkap thazaang kan taan awk tuk ih tlunah kan cerek in a daih nawn lo ruangah kan nau le cu an sip. Kan bom tuahnak hmun le kan ralthuam hrekkhat, mawtaw le bike ti pawl khal kan caan. Cuih hleiah kan nau le hrekkhat khal in hriamhma an ngah, tiah Ko De Mu cun a rel. An kem an ur men lawng duh tawk loin ralhrang ralkap pawl hin BRR paralṭha pahnih ih thlan khal an siatsuah sak, tiah thei a si. BRR pawl ih kem hi 2023 kum July thla khalah khan voikhat ralhrang ralkap pawl in an rak sim zo ih, ralhrang pawl hnen ih thuthang petu an um a si lo ceng le ralhrang pawl kut ih va beutu pawl in lam an run hmuh a si ko ding, tiah an rel. Burma Revolution Rangers, BRR pawl hi Pakhuku peng le Myaing peng ah ralhrang ralkap langcu zet ih dotu an si ih, tuikum April thla khalah khan PDF Pakhuku pawl thawi ṭangrual in dothlengnak thuanthu ih a hmaisa bik ralhrang paramotor rak kap thlatu an si. 2021 kum November thla khan an pawlkom hi an din thok ih, dothlengnak an tuah kulh sungah hin ralkap council in hranhram ih ralkap ding ih an lakmi mino 30 an run suak thei. A kut sung ih vape an kaih ngah ruangah Myanmar fala kum 15 mi Singapore ihsin an run hnawh tlung. Myanmar mi kum 15 falate cu Singapore ram sung ih dan kalh a simi si phun khat telhmi electronic vape a kut sung ih a kawl ruangah Singapore ram ihsin an hnawh tlung. November ni 14 ni ah khan Singapore palik pawl in etomidate telmi vape pakhat cu hi falanu kut sung ihsin an kai. Vape timi cu electronic thilri pakhat kuak ai ih fawhmi khuhial ho thei a si ih, Singapore ram ahcun K-pod tiah an ko ṭheu. Singapore Home Affairs hoha zung le harhdamnak lam hoha zung in an ram ihsi hnawhtlungnak dan tat hremnak pe dingin a rual in thu an suah. Kan dung September thla ni 1 ni ihsi thokin hi electronic kuak vape thu thawi pehpar in Singapore in dan thar an rak suah ih, tuiṭum falanute an kaihmi hi Singapore ram sung ih kum rei um theinak visa laksak tiang ih hremnak an pek hmaisa bikmi a si, tiah an rel. Thil hlosarmi theihternak kan run ther duak ding. Tidim peng Pimpih le Tuisau karlak ah hi thilri hi thinlung dik le miṭha zet Chin nunphung kengkawhtu in a sar ih, a thilri neitu diktak in a hnuai ih kan phone number ah in run pehtlaih in nan ra la thei, tiah Zalen Media fehtlang in an run tarter a si. A sartu ih phone number 962677321, 967413714, 955914586. Myanmar number an si ruangah a hmai ih 09 cu ka siar tel lo mai. Tualsung thuthang kan than peh ding. North Taya kung ihsi phaizawl ih raltlan ralhrang pawl in an kap that. Kali peng Letpanchawng khua kiang ih North Taya kung ihsin Falam peng phaizawl khua ih ral hung tlan mipa pakhat cu ralhrang ralkap pawl in December ni 8 ni ah khan kai in an that, tiah thei a si. Ralhrang pawl ih hiti an thahmi hi North Taya kung khuami Pa Khrih Nun Thang kum 39 a si ih, ralhrang pawl ih kut tuar in an raltlannak hmun ah a nupi le fanau a fehsan. Pa Khrih Nun Thang ih ruang cu ralhrang ralkap pawl ih an thahnak hmun ah an phum. Tini sun khalah khan Nanchawng khua ihsin Bualkhua khua ih ral hung tlan pakhat in ralhrang pawl ih bom kammi pal ngah in a nunnak a rak caan zo. Taingen lam ihsi hung so ralhrang ralkap 300 rual hin December ni 7 ni ah khan Falam peng Bualkhua khuami Pa Bawi Thang, Nu Suh Kil, Cung Lian Mang, Van Bawi Muang, Rang Lam, Sui Ling Piang, San Khua Kim, Kim Lam, Suh Khua Thang, Nun Khua Tin, hmin theih fel lomi nunau pakhat le mipa pakhat an zaten mi 12 rori ralphaw ah kai in an kol ih tuini tiang an ra suak hrih lo. Falam khuapi kiangkap ah vanzam in bom 60 an thlak. Mizan sim lamah khan ralhrang ralkap pawl in Falam peng kiangkap ah vanzam in bom 64 rori an thlak, tiah thei a si. Vanzam ih bom an thlaknak hmun pawl cu Falam ih ralkap hmun Ṭatkung, Rihzin Pial, Lungpi Veng, Zalai Veng, Sumhrang khua, Tiphir khua, Mangkheng le Thanhniar khua ti pawl an si. Khuasung ih bom an thlak ngahnak hmun pawl ahcun inn an siat ti cu theih a si ih, mithi le tuahmawhmi an um le um lo cu theih fel a si hrih lo. Cun Uibulah lam ihsi hung kai ralhrang ralkap rual hi Falam ihsi peng 10 dan Sumhrang khua ah tu hi an thleng ih, Laizo le Zalai an hung luh tum ruangah an lamzin rak sialsak in tuvekin bom an thlak a si ding, tiah tualsungmi pawl cun an rel. Cun Taingen lam ihsi hung so ralhrang ralkap 300 rual hrawng khal Bualkhua khua ihsin Belawi le Suangdo lamah a kelet zawng in an kir sal, tiah thei a si. Hi ralhrang kawlam hi Suangdo khua ihsin Runvapi lamah rallam an hun sial peh vivo tum a si thei tiah an ruat. Hi zin an hun zawh vivo sile Falam ihsin nitlak lamah an hung thleng ding ih Falam khuapi lamah an kir sal thei, khat lamah Rihkhawdar lam pan khalin rallam an hun sial peh vivo thei thotho. Thlakhat sungah ralhrang kaihmi le surrender mi 191 an kim. Chin ram telin Myanmar ram pumhuap ah November thlakhat sung vial ih ralhrang mahte surrender le an kaihmi zate komin 191 an kim, tiah Pyithu Pandaing cun December ni 9 ni ah thu an run suah. Cuih 191 sungin 62 cu mahte thu ih ra surrender aw an si ih, Sagaing ah palik pakhat le ralkap pali, Yangon ah pathum, Karen ramkulh ah pakua, Magway ah 10, Tanintharyi ramṭhen ah 10, Bago ramṭhen ah 23, Mon ramkulh ah pakhat, Mandalay ramṭhen ah pakhat le Karen ah pakhat ti an si. Mailung puaksuak ih mipi ṭaang ih ra luttu ralhrang ralkap 62 sungin zatek 50 cekci mi 31 cu hranhram ih tubaite ralkap dingih an lakmi pawl an si. Nungdam ih an kaihmi ralhrang ralkap lakin pakua cu Pyithu Sit an si ih, ramkulh le ramṭhen zawng ih zoh asile Magway ihsin 38, Sagaing ihsin 21, Mon ihsin mi pakhat, Bago ramṭhen ihsin mi 14, Tanintharyi ramkulh ah mi 41, Naypyidaw ah mi pakhat, cun Chin ram ah pahnih ti pawl an si. Ralkaihmi Pyithu Sit pakua sungin panga cu Mandalay ramṭhen mi an si, pahnih cu Magway ramṭhen, a dang pahnih cu Kachin ram ih kaihmi an si. Ralkaihmi lakih mi 30 cu ralkap lak tharmi an si hai. Pyithu Pandaing ih an cazin lakmi vek asile, tuikum 2025 January ni 1 ni ihsin November thlacem tiang thla 11 sungah hin ralhrang ralkap kaihmi le mahte ra pe aw an zate kom hin mi 2438 an kim ti a si. Mizoram University ih Myanmar tlawngta luh theinak ding ICA in a tawlrel. Mizoram State pumpi ih phunsang tlawng ṭha bik a simi Mizoram University cun ICA thawi MOU an tuahmi ah Myanmar mi pawl an tlawng ih an luh theinak ding thu an thertel tiin mizan sun ah khan thu an run suah. An thusuah sungah cun Mizoram University le Institute of Chin Affairs, ICA hin December ni 5 ni ah khan lungkim ṭuantlangnak pitling contract ngaingai an neih theinak ding hrangih karbak a simi Memorandum of Understanding, MOU, hmin an ken tlang zo tiah an rel. Cuih hmin an khen tlangmi MOU sungah cun Kawl ṭong ih diploma ngah theinak Diploma Course in Spoken Burmese pek ding, Myanmar rammi pawl Mizoram University ih luh theinak ding tawlrel sak ding, pawlkom pahnih ṭangrual in hliakhlai zirfiangnak research tuah tlang ding ti thu pawl a tel. Hi Memorandum of Understanding ah hin Mizoram University ih Professor Dibakar Chandra Deka, Vice Chancellor le ICA lamin Mai Lucy Mawi, Deputy Executive Director ti pawl in hmin an khen. Cun Mizoram University ih Burmese Language Course hohatu Dr. Lalzar Liana, ICA ihsin zatlang mipi bomnak lam ih negotiator Salai Zalian Pum ti pawl khal hi Memorandum of Understanding hminkhennak ah an ra kai tel. Tuvek ih an ṭuantlangnak hin Mizoram le Myanmar sungih ummi Chin mi Zo hnahthlak pawl karlak ah khuarei hrang pehtlaih awknak ṭha le fimzirnak lam ṭhansohter sinsinnak ih karbak pakhat a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. Japan ram ah 7.5 magnitude ih nai in ling a hnin. Tihnizan December ni 8 zan nazi 11 le minit 15 ah khan Japan ram ih nisuahsak lam tipikap tluan ah Richter scale 7.5 ih nai in ling a hnin ih mi 30 hnak ih mal lo in hriamhma an ngah, tiah Japan ram thuneitu pawl in thu an suah. Linghnin a ra poknak hmun epicenter hi tipikap ihsi peng 50 a hlatnak tipi hnuai kilometer 54 thuk ihsin a si. Japan ram khuamual pawl cu tikulh komkhawm men an si ih, tipi thuanthum tawdeng ihsi ling a hnin tinten tsunami a tlun ṭheu ruangah ling a hnin ihsi a thaizing December ni 9 ni ah khan Japan ram thuneitu pawl in tualsungmi 90,000 hrawng hmunhim ah an ṭhawn. Japan nikhua tahnak zung cun nisuahsak lam tipikap tluan ah fit 10 leng lo ih sangah tisuar an vorh aw thei ding tiah an zum thu an rel. Linghnin ra pawhsuahnak hmun thawi a naivai bikmi district pathum ah tsunami ralrinnak an than zo ih, tipikap lawngcolhnak hmun tampi ahcun tisuar fit 2 le zung 3 hrawng ih sangin an tho tiah an rel. December ni 9 ni sim lamah khan Japan ram thuneitu pawl in tsunami emergency an puanmi cu hnukkir sal in ralrin thil thu ih kan thanmi a si tiah an rel. Hi linghnin hin hmun tampi ah lei khing cat, zinsiat, building khing le nimthlatha cat laknak ti pawl a thlen. A nawl khatnak hrang 7.5 magnitude ih ling a hnin hnuah a nawl hnihnak 4.4 ih nain a hnin sal tiah an rel. Tipi thuanthum parih tikulh finakhawm Japan ram hi leitlun ih linghnin tam biknak ram pawl lak ih tel a si ih, kum khat ah hin ling voi 1500 tluk a hnin ti a si. Tuihsun December ni 10 ni hi leitlun pumhuap ih milai covo ni a si. Mi ṭha lo le misual ral pawl in kan covo hmuahhmuah in palzut sak hi kan duh lo zet ih, huam lo cingten kan duh lo bikmi tharum thaw ih dothlengnak tiangtiang kan thlennak san khal hi kan milai covo pawl in palbet sak ruangah a si. A do rerotu kan Chin ram sung lala ah te milai covo palhrem awk saknak, nekrawk awk saknak ziangzat a um. Mah le innsang cio khalah milai covo nekrawknak a thleng pang maw ti hi kanmah bulpak pakhat cio ihsi thokin kan bih aw ringring kei uh ti hi tuihsun Human Rights Day ni densen in sawm awk kan duh a si. Chin Info theihkauhnak lamah kan lut rero zo aw. December ni 10 ni hi leitlun milai covo ni ti an rak nemhnget kum hi 1948, hminsin a olte kan ram independence ngah kum kha si. Khai 48 kum ih UNO in Universal Declaration of Human Rights, UDHR, a phuan densen in leitlun pumhuap milai covo ni tiah an nemhnget ta a si. Ni ropi poimawh zet a si cu. Cu lawng a si lo, Nobel Prize Day, Nobel laksawng hlan awk ni khal a si. Leitlun ih Nobel laksawng an hlan hmaisa bik kum hi a thei kan um maw aw? 1901 kum a si kha. Asile cuih a hmaisa bik 1901 kum ahcun zoso Nobel laksawng ngah hmaisa bik? Aw, X-ray hmusuaktu Wilhelm Röntgen. 1909 kum ah khan, 1909 kum ah khan Selma Lagerlöf in calai lamah Nobel laksawng a rak ngah ih, anih hi leitlun ih minu Nobel laksawng ngah hmaisa bik a si. Selma Lagerlöf hi 1558 kum November ni 20 ni ah Sweden ram Marbacka ah rak suak. A cabu nganmi pakhat hman a hmin hman ka thei lo ih ka tlawm la zet ka va hawl cu ka theih lo khal ka rak mawh em em lo, anmah Sweden ṭong lawnglawng in rak ngan si. A kum 81 kimnak 1940 March ni 16 ni ah mual a liam. Cun 1930 kum tuini vek ah khan Physics in C.V. Raman in Nobel Prize a rak ngah. Hi kum hi ni thotho ah Karl Landsteiner khal in silam thiamnak in Biology ah Nobel Prize a rak dong a si. Karl Landsteiner ih thil hmuhsuahmi hi an poimawh ngaingai. Thisen group timi 1901 kum ah a rak hmusuak. Cuih thisen group a hmuhsuahmi ruangah cun Nobel laksawng an rak pe a si. Neta ah tla cun cu hnak ih cipciar in a run hmu bet vivo ih amai zarah tuini ah mi pakhat le pakhat nunnak runawknak hrangah thisen kan pe aw sawng thei thlang ih Karl Landsteiner hi san thuanthu ah mi tam zet nunnak runsuahnak hrangih sulsutu mi ropi zet a si. 2016 kum tuini vek December ni 10 ni ah khan hlangan thiam le hlasak thiam Bob Dylan in calai lam in Nobel laksawng a rak ngah. December ni 10 ni leitlun ih thil thleng hrekkhat. 1941 December ni 10 ni ah khan Japan ralkap pawl in Philippines ih British ralkap pawl ih an raldo lawng tumpi a simi Prince of Wales le Repulse lawngpi cu an rak kah pilsak. Hi ni ih China tipi par ih an do awknak hi Japan san thuanthu ah tla cun Naval Battle of Malaya tiin sunsak zetin an zir in an sim aw sawng ringring. A par ih kan relmi thil thleng khi li khat a si ih, 1948 December ni 10 ni ahcun UNO in Universal Declaration of Human Rights, leitlun pumhuap ih milai covo thuphuan suah a rak nei a si. 1990 kum December ni 10 ni ah khan Czechoslovakia ram in Communist ṭhiatbal in Communist si lomi cozah thar an din a si. December ni 10 ni suak leitlun ih milang cu tam nawn an um nain mi pakhat lawng ka run rel ding. Cangan thiam kam ih uar zetmi Emily Dickinson hi 1830 kum December ni 10 ih suak si lawm le rak si. Emily Elizabeth Dickinson hi American bezai pu, si lo, bezai pi a si. Ka uar zetnak cu amai san lai ah an rak sunsak thiam lo ding khawp in a kutsuak pawl hi an ropi ih, neta san vivo ah an run zir fiang deuhdeuh, an run zir fiang ih an bih thuk deuhdeuh tikah a kutsuak pawl ih ropit zia hmu in bezai ngantu ropi lakah an run ret tel. 1830 December ni 10 ni ah khan US ram Massachusetts peng Amherst khua a rak suak a si. Kum 55 a ti kum 1886 May ni 15 ni ah khan amai suahnak khua thotho ah mual a liam a si. Aw, tuizing kan thuthan ding cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha ṭha uh law.